Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamutto si sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamutto si sabbadhi, sambādha paṭipannasmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramāna rūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi? Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi sambādhapaṭipannasmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi: Kinnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kinnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā, jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi, no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamutto si sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā, jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi, no ce muñceyya candimāti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamutto si sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu candaṃ pamuñcasi? Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. saccavajjena rogā vūpasamentu te. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannasmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. samentu te. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamutto si sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi? Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Evaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghāthāya ajjhabhāsi: Kinnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kinnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamutto si sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramāna rūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamutto si sabbadhi sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te.